Dzisiaj jesteśmy w opuszczonym młynie i po poprzednim obiekcie w sumie muszę przyznać, że bardziej mi się tutaj podoba. Zeszłam już cały parter, więc teraz pokażę Wam po prostu najciekawsze fragmenty. Robi się ciemno niedługo, jest całkiem fajny klimat, ale raczej na noc tu nie zostaniemy. Zaczynamy od tabeli opłat za przemiał gospodarczy zbóż. Z którego to roku? 75. Co nawet nie wygląda na takie stare. Mamy takie trochę linczowskie pomieszczenie z takim, a nie innym układem drzwi. Spoko. I teraz wchodzimy sobie w... Tak, tu jest zejście do piwnicy, ale tu jest ciemno. Oj, muszę się tutaj doświetlić. Zdecydowanie. 3 hours later. Tak, tutaj słychać, jak Sebastian chodzi sobie wyżej. I mamy tutaj resztki maszyn. Jak przypuszczam, do obróbki zbóż. Nie wiem, czy to można tak nazwać, ale tutaj jest coś, co strasznie mnie napełniło sentymentami. Już się nie umiem wysłowić o tej porze. Puszka nie wiem po czym. I butelki po tanich winach, jak i Toksan. Tutaj muszę powiedzieć, że nie wiem, co to było. I mamy też całkiem spore zestawienie dokumentów. A jak wiadomo, wypisywanie dokumentów nie mogłoby się obyć bez czystej wódki wyborowej. Także muszę przyznać, że tutaj zostało całkiem sporo. Uj, te butelki po winach to zdecydowanie mają swoje lata. No i tak, jest wiele podobieństw między tym młynem a tym poprzednim, w którym byliśmy. Tak, chciałabym wiedzieć dokładnie, do czego to służyło. Chciałabym wiedzieć dokładnie, do czego to było. Oj. Trochę kamyków na schodach. I posesje prywatne. Wow. Aplikacja. A to sznurek, pułapka. Nie no, pajęczyna. Taka część chyba typowo gospodarcza. Auto. Teoretycznie niczego nie robię, a budynek grozi zawaleniem, no ale nie chciałabym tutaj podpadać lokalnej społeczności. Ale cudowne rysunki. Dziecięce. Co ciekawe. Ojej, czegoś takiego to bym się w ogóle nie spodziewała w takim miejscu. Bo po co we młynie robić dziecięce rysunki? Jeżeli za czasów jego funkcjonowania to spoko, ale jeżeli się robi takie rysunki po opuszczeniu młyna, za dużo filmów się naoglądałam. W każdym razie są bardzo urocze. Już nie ma nic takiego ciekawego. I wychodzi na to, że to jest całe to piętro. No więc teraz trzeba się zapuścić nad tą część produkcyjną. To zobaczymy, co tu u góry będzie. Pewnie nic, co by mnie jakoś zaskoczyło. No tak. Więcej maszyn. Taka średnio jest stabilna podłoga, bym powiedziała. No tak, są po prostu górne części tych maszyn, które widzieliśmy na dole. To jest tak samo jak w tym poprzednim młynie zresztą. I piasek gaśniczy. Tak. I co my tu mamy? Sygnalizacja dźwiękowa, wyłącznik awaryjny siły. No i resztki maszyn. Oczywiście nie mam pojęcia zbyt wielkiego o ich działaniu, ponieważ przemysł żywieniowy nigdy nie leżał jakoś specjalnie w zakresie moich zainteresowań.
Ja tylko jeść lubię. No to dobra. No jeszcze zobaczymy sobie chyba ostatnie piętro. Najwyższe. Zaczyna w ogóle strasznie śmierdzieć. Oh my gosh. Są dziury w dachu. To wygląda, jakby ktoś miał siedzieć w tej budce. Więcej butelek po alkoholu. Takie dosyć współczesne, więc przypuszczam, że tutaj miejscowi sobie bywają. Może nie tak stricte miejscowi, ale z pobliskiej, większej miejscowości. I tak jak w poprzednim odcinku, nie jesteśmy już na Śląsku. Robimy sobie taki letni wypad po prostu. No dobra, to teraz piwnica, bo jeszcze tam nie byłam, a to już będzie ostatnia część tego budynku. Dobra, więc jeszcze piwnica. Ostatni poziom. Oj, coś mi latara nie domaga tutaj mocno. Ale z bliska wam mogę pokazać. Tutaj tu więcej piasku do gaszenia pożaru. Tak nie swoje trochę. W szafce już nic nie zostało. O, jakieś jeszcze ostatnie kondygnacje tych maszyn. I tu jest drugie wejście do piwnicy, ale jest zawalone i nic poza tym, więc w zasadzie chyba nic tu po mnie, a tej wilgoci to raczej zdrowo nie jest, więc uciekam sobie stąd.